Гуеягъым и дерсхэр гъащӏэ дерсщ. Хэгъуэгум и дэнэ къуапи убгъуауэ щагъэлъэпӏащ цӏыхугухэм ену щыблэ Текӏуэныгъэм и махуэшхуэр. Бзэр ягъэджэгуу, хабзэр яхъумэу. Утыкум зыкъыщигъэлъэгъуащ Хьэбэз куейм щызэхаша адыгэ щӏалэгъуалэ театрым. ӏуэхуфӏхэр щӏылъэм къытонэр. Ныбжьыщӏэ пщӏы бжыгъэ къызэхуишэсащ боксымкӏэ гъэсакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэмдэхъу Руслан теухуа фэеплъ зэхьэзэхуэхэм. Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэм и къэхъукъащӏэхэм. Тхьэмахуэ кӏуам зэры-Урысейуэ ягъэлъэпӏащ Текӏуэныгъэм и махуэшхуэр. Къэрал псоми хуэдэу ди хэгъуэгуми щекӏуэкӏащ мамырыгъэр къызэразэужрэ илъэс 200 зэрыхъум ехьэлӏа фэеплъ зэхыхьэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсыр къапщтэмэ, зауэ мафӏэм хэтащ цӏыху 1,200 мин. Лӏэщӏыгъуэ блэкӏам и лӏыхъужьхэми, нобэ зи хэкур зыхъумэжхэм я сурэтхэри щагъэлъэгъуащ Текӏуэныгъэм и парадыр щӏидзэн ипэ къихуэу. Махуэщӏым хэт дэтхэнэ зыми нэщхъыфӏагъэр и нэгум иплъагъуэт, къызэхуэсахэр я гум илъхэмкӏэ зэдэгуашэт, текӏуэныгъэр къытхуэзыхьыжахэм япыщӏа гуеигъэмрэ лӏыгъэмрэ къызыхэщыж хъыбархэр зэхуаӏуатэт. Къэрэшей-Шэрджэсым и лӏыщхьэм и къэпсэлъэныгъэм къыхэщащ 1192 гъэм къахьа текӏуэныгъэшхуэм нобэ дызыхэпсэухь мамыр гъащӏэм дежи мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. Утыкум къыщыпсэлъащ ныбжь зэхуэмыдэхэм ит, ӏэнатӏэ зырызыххэ пэрыт хэгъуэгум щыпсэу цӏыхухэр. Ахэр псори зым зэрипхт. Ар я хэкушхуэми хэку цӏыкӏуми хуаӏэ фӏылъагъуныгъэрт, зыщыпсэу къэралыр лъэрыхьу ялъагъунырат. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Черкесск и утыку нэхъыщхьэр яуфэбгъуащ, зауэ зэман макъамэ гуакӏуэхэм щӏэту шэщӏауи ирикӏуащ республикэм и къудамэ зэхуэмыдэхэм зи къулыкъур щезыхьэкӏ гупхэр. Ахэм яхэплъэ псоми зэхащӏэт къэралышхуэм и зы ӏыхьэу зэрыщытыр, гъащӏэ насыпыфӏэ къазэрыпэплъэр, блэкӏар къызыхэщыж бэракъхэр лыдыжу къэкӏуэну дахэм зэрыхахьэр. Хэкӏуэдахэм я фэеплъым щхьэщэ хуэщӏыныр ӏуэхугъуэ хэхауэ щекӏуэкӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и деж. Республикэм щыпсэухэмрэ хьэщӏэхэмрэ я унагъуэхэр я гъусэу екӏуэлӏащ Текӏуэныгъэм и паркым. А зэӏущӏэм куэду хэтащ министерствэхэм я ӏэтащхьэхэр, ветеранхэр, еджакӏуэ гупхэр, юнармейцхэр. Хэкӏуэдахэм я фэеплъыр я гум зэрилъым и щыхьэту, Щӏыхь мыухыжым и мафӏэр здэблэ мемориалым и лъабжьэм удз гъэгъахэр щагъэтӏылъащ. Мыбдеж дыдэм щаухуауэ щытщ Совет Союзым и лӏыхъужьхэм я мывэсынхэр, илъэс зэхуэмыдэхэм зи къэралым и хуитыныгъэм щӏэбэнахэм. Дэтхэнэ зыми къыгуроӏуэр ахэм я фэеплъыр зэрыуахътыншэр, гъащӏэ уасэкӏэ къытхуэзэужа мамырыгъэр тхъумэн зэрыхуейр. Текӏуэныгъэм и махуэшхуэм хуэфащэ пщӏэрэ щӏыхьрэ щыхуащӏащ куейхэми къуажэ цӏыкӏухэми. Хьэбэз лицейм и деж абы хухэхауэ щытащ мазэ псо. Майм и бгъум ирихьэлӏэуи къапщытэжащ абы къриубыдэу зэфӏаха ӏуэхугъуэхэр. Зыри тщыгъупщакъым, зыри тщыгъупщэнукъым. Дыхэвгъаплъэ ар зи фӏэщыгъэцӏэу екӏуэкӏа фэеплъ сыхьэтыпэм. Зауэм щыгъуэ си адэшхуэр къуажэм и председателу лажьэти, цӏыхухэр игъэмэжэлӏакъым икӏи я хъумакӏуэу щытат. Немыцэхэм дашри яукӏауэ щытат цӏыху мыпэжым и бзэ и бзэм къызэрыпыкӏам папщӏэ. Яхья щылӏам щыгъуэ бынитху иӏэт. И бынитхур ибэу къэнат. Зэкъуэшищрэ зэшыпхъуитӏрэ хъут. Еджакӏуэ цӏыкӏум зи фэеплъ ихъумэр, зи тхыдэр къиӏуэтэжыр и адэшхуэ Жентемыр Яхьящ. Зауэжьым къыздихьа гуауэр зылъэмыӏэса хэкум искъым икӏи унагъуэ къэс иӏэжщ и фэеплъыр и гум щигъафӏэу езым и лӏыхъужь. Аращ сабийхэм зэпеуэжу ахэм я къекӏуэкӏыкӏар къыщӏаӏуатэр, я сурэтхэр гушхуэу щӏаӏыгъыр. Сэ си адэшхуэм хуабжьу срогуфӏэ, срогушхуэ, сыту жыпӏэмэ, ар зауэм гугъу ехьа щхьэкӏэ лӏыгъэ хэлъу зауэм хэтащ. Сэ пэмыщӏу нэгъуэщӏ ди классэгъухэри а акцэм хэтащ, ахэм яфӏэгъэщӏэгъуэну я ӏыхьлыхэм якӏуа гъуэгу кӏыхьыр къахутащ. Мы акцэр теухуащ гъащӏэ мамырыр, гъащӏэ мамырым папщӏэ зи псэ зытахэм, текӏуэныгъэ къэзызэуахэм я фэеплъ ди гум илъыным. Си адэм и адэшхуэр Даур Кърымджэрийщ. Ар Хэку зауэшхуэм хэтащ, нэхъыщэ зыкъом къратащ. Абым нэхъ, абым хэтщ орден Отечественной войны второй степени. Псэууэ къигъэзэжын и насып къихьа? Псэууэ къигъэзэжри, егъэджакӏуэу еджащ, егъэджакӏуэу щытащ Инжыджкӏун школым. Мазэм къриубыдэу лицейм фэеплъ зэӏэпых бжыгъэ щекӏуэкӏащ. Абы сабийхэр хэтащ гукӏэ къыхиха ӏуэхугъуэкӏэ. А псор къызэщӏиубыдэжащ Жумай Фатимэ иригъэкӏуэкӏа дерс зэӏухам, Хэти тщыгъупщакъым зи фӏэщыгъэцӏэм. Абдеж ныбжьыщӏэхэр къытепсэлъыхьащ я адэшхуэ гуейхэм, пионер лӏыхъужьхэм я гугъу ящӏащ. Хэти зэхэлъхьэныгъэхэр итхащ, хэти зауэм теухуа сатырхэр гукӏэ зэригъэщӏащ. Зауэ, зауэжьурэ щӏагъэлъэдэн. Уэ нэхъ ӏей щыӏэу сэ сымыдэн. Гуауэкӏэщ цӏыхухэм уазэрыхуэусэр, нэпскӏэ богъэнщӏыр мин бжыгъэм я псэр. Зауэ, а псалъэм сэ сыкъегъаскӏэ, сызэщӏегъанэ къысхихыу хъуаскӏэ. Зауэ. Гуауэшхуэщ уэ къытхуэпхьар, ди къуэ нэхъ бланэхэрщ зыӏэщӏэплъхьар. Дэ ди лицейм и кӏуэцӏым акцие куэдыщэ къекӏуэкӏащ, Георгиевская лента, текӏуэныгъэм теухуа усэхэр, зауэм теухуа усэхэр, текӏуэныгъэм теухуа щхьэгъумбжэхэм. Ауэ сэрэ си классэгъухэмрэ дыхэтащ текӏуэныгъэм теухуа щхьэгъумбжэхэм, Георгиевская лента жыхуаӏэ акциехэм. Апхуэдэ акциехэм дыхэткӏэрэ дэ къэдгъэлъэгъуэну дыхуеящ Текӏуэныгъэ къытхуэзыхьа сэлэтхэр, ахэм я фэеплъыр ди гум зэрилъыр икӏи зэрилъынур. Текӏуэныгъэ махуэм теухуа фэеплъ дерсхэм я кӏэухыу щытащ Украинэм щекӏуэкӏ зауэ операцэ хэхам щыӏэ ди щӏалэхэм ягухэр къызэщӏэзыӏэтэ письмохэр ятхыныр. Нэгъуэщӏ зыхуэныкъуэну хьэпшыпхэу лицейм и еджакӏуэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ зэхуахьэса ашык бжыгъэм я гъусэу тхыгъэхэр икӏэщӏыпӏэкӏэ гъуэгу техьэнущ ди сэлэтхэм хуэкӏуэу. Мазэ псом лицейм деж къыщызэгъэпэщауэ щытащ гъэлъэгъуэныгъэ щхьэпэ. Сабийхэми лъэкӏыныгъэ яӏащ Хэку зауэшхуэм траухуа тхылъхэр щӏаджыкӏыну, ди лӏыхъужьхэм япэщӏэкӏа гъащӏэ дерсхэр гукӏи псэкӏи зэхащӏэну. Нэхъыщхьэр аращи, илъэс 32 текӏыжащ, ауэ хэти тщыгъупщакъым. Ещэр Муминат, Мыкъуэхэ Ренат, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Медицинэм щыхъыбархэр. Иужьрей зэманым я щхьэр къаӏэтын щӏадзащ илъэс куэдкӏэ шэщӏауэ вакцинэкӏэ зэбгъэзэхуэфу щыта узыфэхэм. Абы ирогузавэр зэрыхэгъуэгуу. Хьэбэз куейр къапщтэмэ, корь узыфэр зыпкърыту нэрыбгищ къыщӏагъэщагъэхэщ. Сыт лъэпкъ махуэбжым тету вакцинэр игъуэм щӏыхэплъхьэн хуейр? Сыт хуэдэ гугъуехьхэр къыздахьрэ уз зэрыцӏалэхэр сабийм къеуэлӏа нэужь? А псор наӏуэ къытщещӏ Хьэбэз куей сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, я нэхъыбэм жаӏэр ара, ди сабийр сымаджэ тхьэ тщӏын хуей. Вакцинэ хэтлъхьу, сабийр сымаджэ тхьэ тщӏын хуей. Сабийр сымаджэ вакцинэм ищӏыркъым. Хэт си дей къыщӏыхьами, зэрыфщӏэжу щытмэ, нэгъабэ полиомиелитым теухуауэ вакцинацэ ӏуэхур щекӏуэкӏым щыгъуэ мызэ-мытӏэуи сыкъэпсэлъа. Вакцинэм сабийр сымаджэ ищӏу аракъым ӏуэхур зэрыщытыр. Вакцинэм сабийм и иммунитетым а узым теухуауэ зыкъригъэӏэтура. А иммунитетыр къомыгъэӏэтмэ, сабий вакцинацэ мыщӏам узыр къиубыдмэ хьэлъэу сымаджэ мэхъур. Корим хуабжьу осложнение куэд къретыр, вот иджысту къекӏуэкӏ корим. Лёгкэхэм узыншагъэм хегъэщӏыр, и тэмакъыр щеубыдыкӏыр, и щӏыфэр кърегъэлъэлъыр, температурышхуэ къретыр. Сабий игъуэ щыщӏын хуейм, и зэманым щӏа вакцинацэ щӏа сабийм апхуэдэ осложнениехэр къриткъым. Аращи, сэ зыхуэзгъэзэну сыхуей щӏалэгъуалэм. Нэхъ гузэвэгъуэ дызыхэтыр щӏалэгъуалэра, сыту жыпӏэмэ я сабийхэр ирагъэщӏыну хуейкъыми, щӏалэгъуалэм зыхуэзгъазэу вакцинацэр сабий сымаджэ щӏын ӏуэхукъым зэрихуэр къэралым. Сэри, си адэ-си анэри, фи адэ-фи анэхэри, ди къэралышхуэ зэрызэтеувэрэ, вакцинэ къызэрагупсысрэ вакцинацэ мыщӏа поколение иджы мыхъумэ щыӏакъым. Вакцинацэ поколение мыщӏа зыкъиӏэту хуежьэмэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, кори ирехъу, полиомиелит ирехъу, краснухи ирехъу, а уз вакцинэм зэригъэзахуэ щыта узхэм я щхьэр къаӏэтыжыну. Ахэр хуабжьу уз хьэлъэщ, ветряная оспэ. Ахэм я цӏыхур и узыншагъэр ӏейуэ хегъэщӏыр, полиомиелитым инвалиду къегъанэхэр. Аращи, щӏалэгъуалэм захуэзгъэзэну сыхуей. Фи сабийр зыми сымаджэ ищӏыну ӏуэху зэрихуэкъым. Фи сабийм узым хуэгъэзауэ и иммунитетыр къэӏэтын ӏуэхущ, вакцинацэ щӏащӏыр ара. Хамэ къэралхэми, ди къэралми, дэни а вакцинацэр ящӏыр. Етӏуанэ щхьэусыгъуэ ягъэувыр уи жагъуэ зэрыхъунщи, япэ щхьэусыгъуэр ар сабийр сымаджэ тщӏыну дыхуейкъым. Етӏуанэ щхьэусыгъуэр диным идэкъым. Хэт зыхуэзмыгъэзами, ди къуажэ ефэндыхэм сапсэлъа. икӏи къезгъэблэгъа икӏи сахуэза диным къыхэкӏкӏэ ахуэдэ запрет щыӏэкъым. Ар фымыщӏ жоуэ жиӏэкъым. Диным жиӏэр уи щхьэ ухуэсакъын хуей, уи быным хуэсакъын хуей, уи быным и ӏуэху плъагъун хуей, уи быныр сымаджэ зэрымыхъуным иужь уитын хуей. Духовное управление мусульман Россиими КЧР-ми загъазэри цӏыхум жраӏэ, вакцинацэр диным пыубыдауэ щыткъым, запрещать ищӏу щыткъым, щӏын хуейщи, сыныволъэӏу иджыри зэ зыфхузогъазэри. А япэрей ӏуэхуми теухуауэ, етӏуанэ ӏуэхуми теухуауэ япэ дыдэу дэ тхъумэн хуейр сабийм и узыншагъэращи, вакцинацэр дахэ цӏыкӏуу зэдывгъэгъэзахуэ. Псори прививкэу хъуар къапщтэу щытмэ, краснуха ирехъу, корь ирехъу, коклюш ирехъу, полиомиелит ирехъу, нэхъ мащӏэ дыдэу 97, 98 процентыр къыдоубыдыр, дощӏыр вакцинацэ, охват апхуэдиз диӏэщ. Ауэ сэ мис а процентищ, процентитӏым захуэзгъэзэну сыхуей. Сыту жыпӏэмэ, пщэдей ари зы ӏуэху хуабжьу ӏуэху хьэлъэу къежьа. Сабийр еджапӏэ щыкӏуэкӏэ и справкэм вакцинацэр итын хуей. Сабийм и справкэм вакцинацэ имытмэ, еджапӏэ здэкӏуар еджапӏэшхуэхэм щӏагъэхьэкъым сабийр, отказывать хуащӏ. Икӏи ар закону щытщ, сыту жыпӏэмэ, сабий вакцинацэ мыщӏар сымаджэ хъууэ еджапӏэ зэрыщыту зэхимыуцӏэпӏэн щхьэкӏэ. И ныбжьым имыщӏамэ, ныбжь зиӏэ взрослые вакцинэхэр диӏэщ. АКДС диӏэщ, например, къапщтэу щытмэ. Меси цӏыхум уӏэгъэ гуэрэ игъуэтамэ, антистолбнячная сыворотка хыдолъхьэри. Сыт тхьэ хыдигъалъхьэрэ столбняк мыхъун щхьэкӏэ? Ари зэхэдзауэ диӏэщ. Насып махуар Алыхьым къыдитащи, хуабжьу зэманыр хьэлъэщ. Иджыпсту къэралым и ӏуэхури мыткӏи гузэвэгъуэ хэтщ. Дауэ жыпӏэмэ, ахъшэ здимыхьын здихьын имыгъуэту щыткъым, ауэ къэралым и нэхъыщхьэ дыдэм, ди президентым къыщыщӏидзауэ къагуроӏуэри, вакцинэ бжыгъэ диӏэ. Взрослэр къакӏуэми, и сабиигъуэм зыгуэрэ дэхуамэ, иммунитетыр ехамэ, хыдолъхьэж дахэ цӏыкӏууи, мазэ, мазитӏым анализ етыжри, иммунитетым зыкъызэриӏэтыжар елъагъу. Бзэм зегъэужьыным, хабзэхэр хъумэным ехьэлӏа проект куэдым толажьэр Хьэтӏохъущыкъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэр. Апхуэдэу къэунэхуауэ ди хэгъуэгум и деж илъэс зыбжанэ хъуауэ щокӏуэкӏ Адыгэ щӏалэгъуалэ театр жыхуиӏэ фестиваль гъэлъэгъуэныгъэр. Мы гъэм абы утыкум щигъэджэгуа теплъэгъуэхэр щӏиплъыкӏащ ди тезых гупми. Адыгэ щӏалэгъуалэ театрым хэтынухэр ягъэнэӏуат гъэ еджэгъуэщӏэр зэрыщӏидзэжу, илъэсым и кӏыхьагъкӏэ утыкум зэрихьэным зыхуагъэхьэзыращ Куэшхьэблэ, Псэукӏэ Дахэ, Хьэбэз курыт еджапӏэхэм я гуп къыхэхахэм. Джэгугъуэхэр трагъэхуат Адыгэ ныпым и махуэм икӏи пшыхьыр къызэӏуахащ Хьэбэз курыт еджапӏэм и ебланэ этнографие классым щеджэ цӏыкӏухэм. Иужькӏэ бзэр, хабзэр хъумэнымрэ зегъэужьынымрэ телажьэхэм Хьэбэз куей администрацэм къыбгъэдэкӏыу щӏыхь тхылъхэр ӏэрылъхьэ хуащӏащ. Нобэ мыдей утыкум итынухэм джэгурэшым хуэдэу япэ увыпӏэ, етӏуанэ увыпӏэ, ещанэ увыпӏэ жэуэ щытынукъым. Нобэ мыдей къыхахынущ лӏыхъужь роль нэхъыфӏ дыдэр згъэзэщӏар, цӏыхубз роль нэхъыфӏ дыдэр згъэлэжьар, згъэзэщӏар япэ планым, етӏуанэ планым, итӏанэ псоми я гур зыхьэхуа приз зрительских симпатий жыхуиӏэр щыӏэнущ, итӏанэ Мыбы егъэджакӏуэхэм тхыгъэхэр къащтурэ езыхэм пьесэ ящӏыжа. Ар нэхъыфӏу къызэхъулӏар къыхэдгъэщынущ. Нтӏанэ режиссерскэ лъэныкъуэкӏэ режиссер ӏэмалхэр нэхъыфӏу къызэзгъэпэщар ар къыхэдгъэщынущ. И псори мыдей щӏэсыр нобэ ӏэӏэткӏэ приз зрительских симпатий жыхуэтӏэ, псоми я гур зытхьэкӏуа жыхуиӏэ номинацэр къыхахынущ икӏэм и деж. Жюрим хэсхэри езы егъэджакӏуэхэр? Жюрим хэсхэри езы егъэджакӏуэхэращ. Сыту жыпӏэмэ, Езы егъэджакӏуэхэр мы театрыр ягъэхьэзырурэ блэкӏа илъэсхэм лэжьагъэххэщ, яцӏыху мы театрым къыщагъэлъэгъуэн хуейри, зэплъын хуейри, утыку кърахьэн хуейри, зэрыджэгун хуейри. Нтӏэ иджыпсту псалъэм папщӏэ япэрей гупитӏым ягъэлъагъуэр драмэщ. Драмэм гущӏыхьэ ищӏынущ, нэгъуэщӏынущ. Ауэ гушыӏэ къэзгъэлъагъуэмрэ драмэ къэзгъэлъагъуэмрэ тӏури пхузэхуэгъэдэнукъым. Сыту жыпӏэмэ, иджыпсту ухуей ухуэмейми, уи гукъыдэжыр къэзыӏэтыр нэхъыфӏ къыпщохъу. Ауэ а гушыӏэри къэбгъэлъэгъуэфыныр нэхъ хьэлъэжщ а гущӏыхьэм нэхърэ. Купщӏэ зыкӏуэцӏылъ тхыгъэхэр къащтэу ар пьесэм и пкъым ирагъэзагъэу утыкум щагъэджэгужын хуейуэ арати, япэу къызэхуэсахэм я пащхьэм я лэжьыгъэр къралъхьащ Куэшхьэблэ къуажэм къикӏа ныбжьыщӏэхэм. Ахэр хэӏэбащ лъэпкъ хабзэкӏэ дэ зыкӏи къыдэмыпхауэ, уеблэмэ къытлъэмыӏэсыхэу тлъытэ къэхъукъащӏэм, ди нэхъыжьхэр жьы хъуахэр здаӏыгъ унэм къыщыхутэным. Си къуитӏым унэри, хапӏэри ящэри, тӏуми машинэ зырыз къащэхуа, сэ лей сыхъуа. Ей, зэман, зэман. Зэрымыщӏэкӏэ жьы хъуахэм я унэм къыщохутэ, ахэм я гур зыгъэфӏу абдеж щылажьэ дохутыр Фатимэ цӏыкӏу дыдэу хыфӏэзыдзэу ежьэжа и адэр. Дауэ ӏуэху хьэлъэу, гъэгъугъуейуэ щымытми, пщащэм унафэ къехь зи закъуэу къэна адэр зэшэлӏэжын хуейуэ. Сабийхэм къыхаха пьесэм и мыхьэнэ нэхъыщхьэр зыщ, бын зиӏэ гуэри жьы хъуахэм я унэм къыщыхутэн хуейкъым. Ар лъэпкъ хабзэкъым икӏи къекӏуэлӏа псоми я нэпсхэр къригъакӏуэу ар кууэ зэхащӏа мэхъу. Узгъэгумэщӏу лъэпкъым и гъащӏэм къыхэха ӏуэхугъуэм адэкӏэ къыпищащ Псэукӏэ дахэм и гупым, фӏыуэ ямылъагъужхэм я унэм. Арати фӏэщыгъэцӏэр иджырей адыгэ унагъуэм къыщыхъу гухэщӏхэр къызыхэщыж пычыгъуэм. Мыдэ, мыдэ мыбы жиӏэр. Сыт щыгъуэ ар щыпщӏынур? Пылыр уафэм щыкъакъым. Сэ иджыпстущ сыщыхуейр. Иджыпстущ къыбгурыӏуэну щытмэ. Гъащӏэр макӏуэ зытпӏытӏ-зытхузурэ. Сщӏынущ, щыжэгъыным хуэдэу уиувыкӏауэ, си анэм зигъэхъейуэ бдэкъым. Дэнэ сэбгъэхьыну? Сригъэджащ, сипӏащ, си лъэр зэтригъэуващ. Апхуэдэу илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ егъэджакӏуэу лэжьа Лидэ къыщохутэ фӏыуэ ямылъагъужхэм я унэм. Мазэ закъуэ къызэрашам къыпедзэр илъэс бжыгъэ куэд. Уи лажьэр сэ соцӏыху, уи къуэр къызэрымыкӏуэращ, икӏи къэпсалъэркъым. Си деж къэмыкӏуэр ӏуэхукъым, сымаджэмэ жызори аращ. Я Алыхь къысхуэхъумэ, машинэшхуэ исщ, си гур дзапэкӏэ сӏыгъщ. Сэ сыхыфӏидзэжакъым, сишэжынущ, дапщэрэ вжесӏа, сишэжынущ. Ауэ анэм къыкӏэлъыкӏуакъым илъэс куэдкӏэ зыпэплъа, зыми хуимыгъэныкъуэу къигъэтэджа Амир. Ар зэришэлӏэжащ зэгуэрым сабий унэм къыщӏихыу ипӏауэ щыта щӏалэ цӏыкӏум. Апхуэдэу и кӏэм нэсащ темэ гугъухэр икӏи гущӏыхьэхэр утыкум къизыхьа еджапӏитӏым я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэр. Умыгъэщӏэгъуэни плъэкӏтэкъым зи ныбжькӏэ щӏалэ дыдэ сабийхэр лӏыжь-фызыжьхэм я шыфэлӏыфэхэм ӏэзагъ ин хэлъу зэризэгъам. Адэкӏэ къызэхуэсахэм къапэплъэт ӏутӏыж Борис Хьэпэщыпхэ зыфӏища гушыӏэ тхыгъэм къытращӏыкӏа пычыгъуэр. Ар утыкум кърахьащ Хьэбэз курыт еджапӏэм и еджакӏуэхэм. Доуэри, дахэ цӏыкӏум хуэдэу, сбор жаӏэу ди къуэхэр армэм щыӏэхукӏэ, мыткӏэ армэ хабзэм тету ди нысэхэр догъасэ. Сыт зы мыгъуэ зы къуэ едгъэсэнур? Дауэ зэредгъэсэнур? Едгъэсэнщ а фарзхэм. Дэтхэнэ фарзхэм? Япэрауэ, ялӏхэм зэрахущытын хуейм. Етӏуанэрауэ, нэхъыжьхэм зызэрыхуащӏын хуейм. Ещанэрауэ, дэ гуащэ дыщэхэм пщӏэ къызэрытхуащӏын хуейм. Уей, Бабынэ, ауэдэу сыту уэ къебжэкӏа, дэ тщӏыкӏыр мащӏэрамэ. Сабийхэм мазэ куэдкӏэ ядэлэжьа актер Унэгъэс Самрэт зэрыжиӏэмкӏи, гушыӏэ ролхэм уизэгъэнри нэхъ гугъужт, ауэ мыбы къекӏуэлӏа ныбжьыщӏэхэм дзагуэ яхэтакъым. Гушыӏэр екӏуу щытын хуей, гушыӏэр дахэу щытын хуей, псалъэ уцӏэпӏа гушыӏэу щымыту, губзыгъагъэ зыщӏэлъ, зозыгъэцӏыхуж, узыгъэгупсысыж гушыӏэу щытын хуейщи, гушыӏэр тӏэкӏу нэхъ хьэлъэщ уегупсысмэ. Мы драмэкӏэ дызэджэр ар зэхуэхьэсауэ зы купщӏу, мо зы тыкъыру щытщи, ар нэхъ ихьэгъуафӏэщ утыкум зы ӏэмалкӏэ уегупсысмэ, ауэ езы сабий джэгум и псэм щигъэвыр а ӏэмалымкӏэ нэхъ хьэлъэ мэхъу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, а зи роль игъэзащӏэ, зи образ иувэм и фэм дэкӏыр езым и фэм дэкӏын хуей мэхъури, абы псэкӏэ нэхъ гугъу ирегъэхь. Ауан гуащӏэрэ гушыӏэ пщтыррэ щӏэлъу утыкум щагъэджэгуащ адыгэ унагъуэхэм къыщекӏуэкӏ хъуа лъэпощхьэпохэр адыгэ гъащӏэм зыкӏи къемызэгъыу зэрыщытыр, ялъэгъуахэм къекӏуэлӏа дэтхэнэри зэригъэплъыжащ икӏи зэригъэгупсысыжащ. Атӏэ аращ сыт хуэдэ театрми и къалэн нэхъыщхьэр. Ипэкӏэ зэрыжытӏащи, щӏалэгъуалэ театрым и зыкъэгъэлъэгъуэныгъэр зэпеуэныгъэу щытакъым. Ауэ цӏыхубз роль нэхъыфӏ, цӏыхухъу роль нэхъыфӏ номинацэ щхьэхуэхэр хуагъэфэщащ Псэукӏэ-Дахэ щыщхэу Унэрокъуэ Миланэрэ Щомахуэ Темирланрэ, Куэшхьэблэ щыщ Агуей Марианэ, Хьэбэз къуажэм и гуп къыхэхам щыджэгуахэу Даур Дианэрэ Аппаевэ Халерэ. Аппаевэ Хале къыхагъэщащ еплъа псоми ягу ирихьа джэгуакӏуэуи цӏыхухъу ролыр зыгъэзэщӏа актер ныбжьыщӏэуи. Хьэбэз къуажэм и Хас спорт ӏуэхущӏапӏэм щызэхэтащ боксымкӏэ гъэсакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэмдэхъу Руслан и фэеплъ турнир. Абы къызэхуишэсат Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм, Къэрэшей, Зеленчук районхэм къикӏа боксер ныбжьыщӏэхэмрэ Хьэбэз куейм и хэгъэрей гупхэмрэ. Феплъ зэхьэзэхуэм щытетха теплъэгъуэхэм. Хьэбэз куейм и деж щаухуа спорт ӏуэхущӏапӏэр зи плъапӏэу щыта, спортсмен лъэрыхьхэр зыгъэса, боксым и зыужьыныгъэм зи къару мымащӏэ езыхьэлӏа Хьэмдэхъу Руслан и фэеплъ турнирым къызэхуишэса командипщӏым щхьэж и хьэлъагъ елъытакӏэ тӏурытӏу щызэпэщӏоувэ. Зэпеуэныгъэр жыджэру щӏадзащи, спортсмен ныбжьыщӏэхэр ерыщу текӏуэныгъэм щӏобэн. Абыхэм зэралъэкӏкӏэ къызыкъуах зыгъасэхэм ирагъэлъагъу ӏэмалхэр. Боксым и щэхухэр къагъэсэбэпурэ зыпэщӏэтхэм йобгъэрыкӏуэ. Адрейхэми зыщӏагъэцӏэфт икӏи жэуап ӏэштӏымри къаутӏыпщ. Апхуэдэурэ зэрохь ныбжьыщӏэхэр. Нэхъыщӏэхэм я деж куэдыр зэрытегъакӏуэкъым, я лъэкӏыныгъэхэр зэхуэдэу къыщӏокӏ. Къыхэгъэщыпхъэщ Хьэбэз куейм и деж боксер цӏыкӏухэр зыгъасэхэм я нэхъыбэр Хьэмдэхъу Руслан езым иунэтӏахэр арауэ зэрыщытыр. Къулыкъум сыкъикӏыжа къудейуэ Руслан дей тренировкэ щӏын щӏэздза. И сыкъехын щӏэздзэри Руслан дей сылажьэурэ соревнование куэди сыкъришэкӏа, куэди зэдэтлъэгъуа. Руслан Хьэбэз районым имыгъэса, къимыӏэта дэскъым жыпӏэ хъуну, угъуэщэнукъым. Чемпион куэди игъэса, призер России, призер СКФО-и, чемпион СКФО-и ӏэджи игъэса. Руслан хуабжьу гъащӏэм деи сыти Гъуэгу захуэ, гъуэгу дахэ дытригъэхьауэ солъытэ сэ гъэсэныгъэм теухуауэ сыт щыгъуи ӏэфӏрэ гуапэрэкӏэ и гур къихауэ дигъасэт. Тщӏэн хуейр къыджиӏэт, къуаншагъэ къызэрыдмыхьыныр, спортыр япэм дигъэщт, адыгагъэмрэ гъэсэныгъэмрэ спортыр дэгъусэу дигъакӏуэт. Акӏэ Руслан хуабжьу куэдым дыкъришэкӏа, соревнование ӏэджэми дыкъришэкӏа, Ставрополь жыпӏэми, Къэбэрдеймкӏэми, Краснодарский крайми куэд дигу къинэжа, езым и щхьэ хуигъэфэщэну къытхуигъэфащэу дыкъришэкӏа. Пщӏэ гуапэ худощӏ, псоми хуащӏ, сыхуэарэзы хуабжьу. Гъащӏэм гъуэгу дахэ, гъуэгу ӏэфӏ дытригъэхьа. Псалъэ ӏэджи жыпӏэфыну, псалъэ жытӏэу хъуар псори псалъэшхуэкӏэ, псалъэ ӏэфӏкӏэ дигу къокӏыжри хуабжьу ди гум илъщ Руслан. Техникэ дахэ иӏащ абы игъэсахэм, зы къэмынэ моуэ техникэр дахэу, сабийхэри фӏыуэ къедэӏуу, фӏыуэ игъэса. Соревнование куэдрэ дызэдэгъуса, нэгъуэщӏа, ерыскъы зэдэтшха. Щӏалэфӏу щыта. Турнирым и зэныкъуэкъуныгъэ ӏыхьэр зэфӏэкӏа иужь утыкум кърашэ текӏуэныгъэм щӏэбэна спортсмен ныбжьыщӏэхэр. Спорт зэхьэзэхуэхэм я нэгъыщэ гъэпсыкӏэм тету ӏуэхур зэкӏэлъокӏуэ. Фэеплъ зэныкъуэкъуныгъэм жыджэру хэлэжьыхьахэм фӏыщӏэ тхылъхэр ират, саугъэтхэмкӏэ ягъэгуфӏэ. Адэкӏэ ӏуэхугъуэм къыщопсалъэ Хьэбэз куейм и администрацэм и къулыкъу зэхуэмыдэхэм и лэжьакӏуэхэр, Хьэмдэхъу Руслан и ныбжьэгъухэр, ӏыхьлыхэр, нэгъуэщӏ хэгъуэгу къикӏахэр. Си ныбжьэгъу пэжу куэд здэтлъэгъуа, куэд здэтщӏа, мыдейм дей игъэсауэ щӏалэ цӏыкӏу щӏэсхэми сахуэзэжа, си гуапэ хъуа. Мыр къезыхьэжьахэм, мы ӏуэхур къэзыӏэтахэм ину берычэт бесын псапэу Алыхьым къывитыжхэ. Алыхьым мы къуажэм, мы жылэм дыкъыдыхьэн хуей хъумэ, турнирым и цӏэр ин хъуауэ, жылэм и ӏуэхур дахэ хъуауэ, фефӏакӏуэу, фыузыншэу Алыхьым дыкъыхуигъакӏуэхэ. Унагъуэкӏэ Руслан и ужьыр Алыхьым махуэ яхуищӏ, къыщӏэнахэр дахэу, узыншэу, бэӏу-дэӏуншэу гъащӏэ дахэ зезыхьэн и унагъуэр Алыхьым ищӏ. Псоми зыжьэу зэдыжаӏэр зыщ, Хьэмдэхъу Руслан и спорт гъащӏэр екӏуу щытащ. Абы щӏэблэр гъуэгу захуэ тригъэуващ. Иджы ахэр лэжьыгъэ ӏэнатӏэ зэхуэмыдэхэм пэрытми я гъэсакӏуэм къахилъхьа хьэл-щэнымрэ ипэкӏэ куэтэнымрэ сыт щыгъуи тетщ. Руслан и фэеплъыр зэрахъумэм и нэщэнэуи нобэ къызэхуэсахэщ. Мы ӏуэхур къызэрыӏэтар хуабжьу си гуапэ хъуа, и гум имыхуя и гум имыхужу, спортым хуиӏэ фӏылъагъуныгъэр нэхъри къаӏэтыну хуейуэ къэзыӏэтауэ хъуар, и зэчий хэзылъхьахэр езым и гъэсэн цӏыкӏухэра. Спортым фӏылъагъуныгъэ япэ дыдэ хуезгъэгъуэтар Хьэбэз спортшколым и директор Мамхэгъ Мухьэмэд тхьэмыщкӏэ. Спортым узыншагъэ къехь. Етӏуанэрауэ, ӏэдэбыр къехь, нэмысыр къехь, хабзэр къехь. Дэ дызыпылъыр иджысту хабзэр, нэмысыр гухьэнращи, япэ дыдэ спортым ар къехь. И мыхэр къэзыӏэта щӏалэ цӏыкӏухэр езым и гъэсакӏуэ защӏэ. Нобэ езым мыхуэдэ унэ бэлыхь щӏэту, спортымкӏэ заниматься ящӏу езым имылъэгъуами, езым игъэса къыщӏэтэджэкӏа цӏыкӏухэм ялъэгъуащи, ар зимыуасэ щыӏэкъыми, хуабжьу бэрэчэт бесын яжесӏэну сыхуей. Хьэмдэхъу Руслан и фэеплъ турнирым къызэхуишэса спортсменхэм иджыри зэ ягу къагъэкӏыжащ хэгъуэгум щӏэблэ узыншэ къэгъэтэджыным гукӏи, псэкӏи, къарукӏи, зэманкӏи, акъылкӏи, зэфӏэкӏкӏи хуэлэжьа боксер, гъэсакӏуэ емышыжыр. Хьэмдэхъу Руслан зэфӏигъэува спорт ӏуэхур быдэу зэфӏагъэтщ езым и гъэсэн пэжхэм. Мамхэгъ Беллэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх тепхъэ щыӏэнущ, жьыр мащӏэ дыдэу къыпхихунущ. Махуэм хуабэм градус пщыкӏузым нэс зиӏэтынущ, жэщым хьэуам и хуабагъэр градусихым нэс ехынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм хуабэм градусибгъум нэсынущ, жэщым градуситхукӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусипщӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градусийм нэс ехынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм хуабэр градусипщӏым нэс дэкӏуеинущ, жэщым хуабэр градусиблым нэсынущ.